Tikilluangaaritsi sinerissami isiginnaartut, maanna Nuiffiminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsivugut, tassa Timiunap ikinngutigiinnut arpatsitsinissaa nuna tamakkerlugu pisussaavoq, maannakkut erniinnannguaq. Kissasserneq KNR TV-kkut aallakaatinneqarsinnaammat qujanarujussuaq. Ilissilu isiginnaartut arpaqataasussaanngikkussi angerlarsimaffissinni kissasseqataasinnaavusi timisilu aalatillugit. Tassa massakkut ima nikorfaqatigivara kissassaasussaq Niviaq. Niviaq, illit ulluinnarni sulerisugut? Ilinniartuuvunga, Ilisimatusarfimmi inuiaqatigilerinermik ilisimatusarpunga. Illit ulluinnarni timersornissaq qanoq pingaartitsigisarpiuk? Tassa pigisinnguara tamaat inissaqartinniartarpara. Timera pingaartippara aamma meeqqakka peqataatinnissaannut pingaartittarpakka. Kissassaaleruit immaqaluunniit arpareernermi suna siunnersuutigisinnaaviuk, suna pingaaruteqartoq? Ja, tassa pingaaruteqarpoq suli kissalaartilluni imaattoq. Tasitsaarlualaarnissaq sualuppoq immaqa ulluinnarsiutiginngikkaanni arpalluni timersorluni. Taava tasitsaarlualaarnissaq pingaaruteqarpoq timi naalaarluarlugu. Yes. Oqaatigisinnaavara sinerissami silapilunneq pissutigalugu kinguartitsimmata aqagu soorlu Aasianni ingerlanneqassaaq. Kangerlussuarmi aamma kinguartitsipput, Facebookimi allagarsiivimmi nalunaarutigineqarumaarpoq qaqugu arpattoqassanersoq. Neriuppunga arpaqataasussat arpaqataalluarumaartut, maanngaanniit Timersoqatigiit Kattuffiat suleqatigalugu Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfillu KNR TV Air Greenlandillu suleqatigalugu aallakaatinneqartumut qujanaq. Niviaq kissassaariaannanngorpoq. Kissasserluarisi. Yes. Aap, qanilleriarlusi maanga. Arpaqataasussat maanga qanilleriarlusi, kissassilaassagut sivikitsunnguamik. Kissalluarnerussagatta. Kiisini ajorpunga Rosa uunga. Nilliannginnerussaammat immaqa malernaalluinnarussi ilaa. So. Ussersussaanga taava nipilersuummi tusarnaajutigaluta aallaamanerussaatta. Piareerpisi? Tunuaniittoq aamma qaaniaritsi. Kissassilerpugut. Aat. Naak. Nipaqarpa? Ja. Pissitaala. Woo! Torrak. Aalalaariarluta. Aap. Sequut tulleriiaat paarlagiaallugit. Op og ned. Torrak. Qummut. Torrak. Sulilaa. Woohoo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Op. Torrak. Aap, taava assasinnut ulussinnut. Tunumut. Attorsinnaavussi ajunngilaq. Woohoo! Woo! Sulilaannguaq. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aap. Kissalerpisi? Torrak. Aap. Talisi qummut. Nissusilu allaattarlugit. Ataatsikkut ajunngilaq. Woo. Torrak. Aamma. Ii. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aap. Woo. Pissusitulleriaallugit uuma. Qummut taavalu siaarluarlugu. Aap. Paarlagiaallugit qummut taava sanimut. Sanimut. Torrak, illualu. Naggat. Taas. Aap, aalaqilassavut. Woo! Yee! Yee! Aap. Isikkasit imaasiulaarsinnaavasi, aalatilaarlugit. Illualu. Qasunnginnerussaassi. Taamarsuarnaveersaarpassi. Qasunnginnerussagama. Illualu. Torrak. Aap. Taallaalaariartsi. Aap, taava talissi qummut. Tasitsaalaarpugut. Qummut. Aap, utimullu. Illualu. Tasitsaalaanngualaarluta. Timerput piareersimanerussammat. Aap, arriitsunnguit utimut. Aap, taava niorsi saamerleq. Siulliullugu tunumut. Aapparsi sanilersi paarisinnaavarsi balanceringit kisianni misilaarsinnaavarsi. Illuanillu ilummut. Torrak. Aha, illualu. Balancersi maleqqissaarlu. Torrak. Ii, pissangalaaq. Yes, arriitsumik ammut. Allaaqqaqqalaaginarluta ammut. Peqilaassaasi niusi maaniittut malugalugit. Eqqaamalaassavarput aamma arpareerutta. Arriitsumik qummut. Anersaartorluarluta. Aap. Taava naggat taligusiariarlugu qummut. Taava sanimut. Sanimut, sanimut, sanimut. Yes, torrak. Utimullu. Anersaartorluarlusi illuanillu. Uhu. Tunumullu. Ammullu. Talisi kaavisilaarsinnaavasi illuttut. Yes, arriitsunnguamik qummut. Eqqaamallugu arpareerussi tasitsaarluarnissarsi aamma. Anersaartorluarlusi. Yes. Soorlu piareeqqavisi? Woo! Arpalluarisi. Arpattarfiat tiguussapput. Nalugussiuk ikaniippoq Flemming aperisinnaavarsi Lillamik tujuuloqarpoq, nappaavoq igaffimmi. Arpalluarisi, god løb. Yes, tassa kissasserneq ingerlanneqareermat massakkut nikorfaqatigivara Timersoqatigiit Kattuffianni pisortaq Carsten Olsen. Illit manna timersorneq ila arpanneq, arpatsitsineq Timersoqatigiiffiit Kattuffianni tapersersorpat. Sooruna qanoq tapersersortarpisigit taamatut? Det, der er vigtigt for os, det er jo, at så mange som muligt, de holder sig sunde. Det, der er vigtigt for os, det er, at mange, de er med i nogle sociale arrangementer, også i forhold til idræt. Og løb er en god måde at samle sig omkring, og vi kan jo se, at Der er rigtig, rigtig mange fede løb rundt omkring i landet hele løbet af sommeren, som vi synes, at der er rigtig mange, der skal prøve at være en del af. Vi kender jo Gangia Race, Cecilieløbet, Leif den Lykkelige, Nuuk Marathon, Kangerlussuaq Marathon. Der er så mange løb, som man kan træne til. Tassa Carsten oqaatigivaa, timersorneq tapersersortarpaat pingaaruteqarmat timimut peqqinnissamut taavalu inunnik naapitsiffiusarmat. Taava una arpanneq aamma inunnik naapitsiffiusoq pingaaruteqartuusoq tapersersussallugu oqaatigivaa. Tassa massakkut Nuumminngaanniit nuna tamakkerlugu arpanneq neriulluta aasassasoq ilaa. Aap. Arpanneq aallartipparput, tassa aqaguminngaanniit nuna tamakkerlugu nalunngilarput aamma arpattoqassasoq, taavalu aamma maaji tamakkerlugu arpanneq, timersorneq, nalunneq, assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuussisoqartassaaq, peqataaffigilluarnissaanillu aamma kajumissaarusuppatigit. Illit qanoq naggataatigut oqarsinnaavit? Jamen, jeg vil bare ønske alle en rigtig god, sund sommer, og kom i gang og nyd det. Aasarsiorluarniarisigooq, timersorluarlusilu, pinngortitaq atorluarisiuk. Maanngaanniit KNR TV-mut qujavugut aamma Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmut taavalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannut minnerunngitsumillu Air Greenlandimut nassiussanut tapersersuineranut. Qujanaq.